Kachira jara kachira pura aku badal sundri sundri kamu welcome badal sundri to badal sundri Kulum kalam sego ko khorangni salchan analysis pandawa angoni biskango bipul daborma. Tahukte bukuk song norok saimano chini o salchan analysis pandana norok nasingui tongo hamjak mungriwoi. O tong jorawo o jorawo hapati mung boma hepati uitong. Ungui tong mani boma he ungui tong norok tini chini heading haikaba chini je nahar mung nugui chini sijak nugui norok nukhana. Tini ni pati mung belai wana ma singcha te belai kirma singcha takok te bukok song tang hinma ba tini engkha serang sal tini ni salo je omno kaisa kok kotor kasai family tabu kaisa ba khungsa sak nai no go doctor no eba sak nai nei doctor no buto khlai bokro rok phati mani kok ungkha takukte bukuk song malaria ha bemar bai thimani doctor tangai majra tangai doctor semung tabu abu kabang malu kurok ni tangai hinma ma takukte bukuk song norok saimano flashback jefro 2014 2015 2016 abisiwo hapang tongui tongpru kabang ma sinai nungnai ha minister kabang ma sinai nungnai hinai sikrung nukrung rok pia tabu ko ke haise ajorawo so borok thimani so borok হাজার borok dinono 10-15 jona thimani dino 60-70 jona thimani dino salono ungya hinpano 50-60 jona kha thimani malaria bemar bai 2014-15 amhai bisi joro a bisiwo hasto yaksi hapang apuru hap yaksi hapang ni jora sekrabe atura ni jora a jorawo হাজার borok thui tongo gobang kok sabo thui tipra sano thui kugu tabuk khosatai klayo a kogrok 2014-15-16 bisiwo je jaga thimani gobang kok nukjakmani engkha gonda teisa hai teleamura hai kanchanpur hai athai rokone bisi gobang kok thimani nukjakmani a malaria bemar takokte bukok song tabuk a bemar tini ni salo haino hai a bemar me kubul jagai thuyo hinai pati mung kasai family juda social media wo takokte bukok song tabuk satai klayo gobang ma aro chini tiprasa bosongni especially chini bosongni borok rok no kamiyam chai hasuk besar bising tongnai jata 3-4 ta pahar bari thana nang eba 3-4 kaitam kaibrei je hatai bari thana nang bini nok aboni yagolosi bini nok malai nai tomong bo tini jibi hospital log hai tunani tini telemira sak nai hai rok tunani abo hai mane je jagani je sub division ni je ta tongo sak nai bedek ni sak nai jenai nok e a nok rok tlang na bagai belai ke kosto a jora rogo thia tabuk nukjagi phaika o jorao nasik nai kangki tini khorok ni serai je khungnui khungsa nukhungni khorok ni serai je langma ariwi thangmani malaria bemar bai kobol jagai ba sago habjagai je malaria bemar a malaria bemar
kaisa jora tongmani kaisa thampui war khangke sakno kiri lai chenglai mani sago thampui war khangke no doctor ni thani thangai test khaijak lai mani tini malaria da ungkha ba malaria da ungna nai tini malaria ni symptoms da nei e abo haike a jora rogo khlai lai mani ঠিক ফিয়া আ জরা রগ নুকজাগো 50 জনা দিনো থিমানে 60 জনা 70 জনা কা থিমানে তাকোকতে বুকুক সং না তিনি খরক নি থিকা আ সাক তিনি নি আ ম্যালেরিয়া বেমার মান জাগৈ কবল জাগৈ ম্যালেরিয়া বেমার বাই মানিকপুর আম চাইও তাবুক ঠিক আ জরা বাই তাবুক অ জরাও তাবুক বিশিক দক বিশি চার নিয়া গুলো তিনি খরক নি malaria bemar manjang thiu pia kokhe obose chatai kelayo tini a bemar manjang thimani yagulo tini doctor ni bokrok phatiri bumani doctor ni majrari ui bermani tini bini tamo du sungkharo tini bini tamo chayang kharo tini chatai kelayo je a thinai ni buma bu pha eba je sani pono buma bu pha jeta ungui tongmani jorawo jeta jorurot jeta nangui tongmani jorawo tui khani ya a tui tini bini apati mungbo abhaino ungui mano tini jepro malaria ni sago thampui warjangmani jorawo busala busajak lumui tongmani jorawo tini telangli ya doctor ro telangli a sak nai nogo phya tabuk o paithago telangai tini jepro lumboi dur kulai puro si telang lai jau tin tiprasa rokai tin tiprasa bos orok asungno sijak asungno rungjak kebang asungno rungjak kebang asungno sijak kebang tin tiprasa bos ni takok te bukuk song sung tabuk oro sakang ke sung dalali sajang nai phya sung kubui kok o kok no ma sao tangi hinma ma tini asak naijak nai doctor o sak nai nei doctor no butok khlai bokrok phatirikha tini aboni tamo dusungkha doctor ni tini buma bupha jora jora tangai tubui rifai maya eng sak nai maya sak hamya engui tongmani jorawo phia nukjago chin kamiam chayo agini jeta traditional jeta chin traditional ama haikeno tonglai jaku motai atari laijo motai atari nani manaya hindu dharma ni hindu ma khainai christian ma khainai phia scientific wan chokhangalai bono dakti no doctor telangai thangai naine ni dorkar o jorawo dakti no bono doctor telangai serai naine ni dorkar nangmani phia jorawo telanglia bini buma bupha bini nukhungni borok tini haini bagaino o naithotok sungsar no yakarai thangnani nangkha o khorok ni cherai tamo du sungkha cherai rokni tini malaria manjaka dog tini malaria manjaka ak cherai khorok nei thik no phia tini bini tamo chayangkha tini mungsa chaya krini bagai tini dunia yakar thana nangka o naitok sungsar no yakar thana nangka cherai siko class 6 7 si pori tongko a cherai khorok nei khok tama saiman mani tini abon yakala a doctor no tini bini je sak naine a doctor no buoi bokrok phathiri mane amchani bororok belai no phan ganang maika sini tiprasaro tini bobo tiprasa bele doctor naine tini bobo haime to khaiglak tini bobo tiprasa a jeta bono doctor nainai a khorok nei malaria manjak naino phe tabu a case no chung flashback tlang thanga jepro 2014 15 16 20 a bemar belai akari chomone tirpra hasteo takokte bukuk chong tabuk norna ang amang pili punung nai tini borok je a doctor no emon khai bukha jeta bokrok phatiri woi bokrok ni bikhnai bukunui silani nangkha bini bokrok phati woi tini a doctor ni tamo chaya tongkha tini chini buma bupha tini chini kamiam che tongnai chin okra chokra rongni bo kisa suk dus tongoi mano tabuk nai ni takokte bukuk suk tini emon khlai bono tini a amchani lukrok butok khlai mani
tabuk nugui tongo norok takuk te bukuk chong pia ara doktor ni dus doktor ni majra je sak nainai ni majra tamongkha tamni baga tini bono bunani nangkha butok khlaimani tini abo simia kwbang ma incident je nukjago tirpra hasteo takukte bukuk chong lai thangnai jefru corona bemar ba akari tongma jarawo kwbang ma tiprasa doctor jeta sub division ni doctor rok jeta CH ni eba PH ni jeta doctor ni songo rijangnai tiprasa amchai eba tiprasa ni area wo tini a tiprasa ni je in charge no thangai choprab laimani manchini tiprasa rok amsungno phanbo khalaijak tini nukjago abai srai srai tini haini bagino gobang kok borok rokni bo sungmung sinai nungnai rokni jeta sini tipra dofani tipra sa dofani jeta sinai nungnai sikreng rokni wansokmung tomong oma haikemang no thanglai nai kaisa incident no tuyei kaisa party mung no tuyei belai no warama hamjak tipra sa dofa takokte bukok jong tini a khorok nei langma chawi thangnai je charai khorok nei belai khare ma singcha belai wana ma singcha pia tini ara doktor ni dus doktor ni chaya tamo tongkha tini bono tangai ara doktor rok no bokrok phatiri buna nangkha tini police tongai ba police mana khlai mani liya ara ne public rok police tongai ba police no nasik liya kiri liya buskango thangai lathi pok rikha buskang te thangai latha bai pok rikha abuda tiprasa hamjak lai mungni mari sak bai sak hamjak lai mungni oboda mari takokte bukuk chong sungmong sinai nungnai wansuknai korong rongni tabuk norni thani sungmong tabuk salbrom oma haike jab incident patimong kasai phaimane mungsa thayo tini a khorok nei cherai langma chowai thangmani abo doctor ni tamo chaya doctor ni tamo majra nukjago tiprasa amchaya belai sinai nungnai korong phan ganang kobang tini haini bagino obai patimong ro patio tangai inmaba flashback jeta chung khursa tai klayo 2014-15 bisio jepro nukjago hapango yaksi hapang tongoi tongo ajorawo omahai dinono salono kaisa salono 50 jona 60 jona khai thimani malaria bemar manjogai a thuinai sabo ti prasano thuyo ti prasano komoro ti prasano malaria manjago ti prasano kuna beser tongo ya tini apati mungno haino hai tabuk nai kangka tini no opati mung belai wana ma habjak belai no sinai nungnai rone wansung mung tangai hinmane tini a ti prasa je doctor nai tongnai ti prasa ni bono bokai ki haime nai khina a doctor khai sungmung tabung norong takukte bukuk song tini belai mokol ni mukti yok thai mokol ni mukti klai thai tini a doctor tini kebang kok poriwoi lekha pora pori wina bo tini tiprasa hamkrani bagai hini doctor choose khai wansukui thangmani nono treatment khainai tiprasa da phana hamkrai khainai hinai pia tini bini sagano majra klainani nangkha belai seleng jangmani kok belai wana ma singcha kok belai no kirima singcha obo hai pati muro takokte bukuk chong belai no wana ma singcha pati mung obo hai rok tabuk ojorawo khapia gothogya tiprasa do phawo tini sak bai sak jeta chung obahai nukjagai tongmani tabuk chung tibo ko khurjatai jeta politics jeta chini politician ri chung walai bulai toklai ini tongmani phia sini mung to tiprasa dofa to tiprasa phia tini sei jaga no nasik nai khangke jeta chung tabuk kami amche nukjagai tongmani chung je hamjangma mari ride hamjamung nadi hine rilai tongmani jeta chini od tiprasa doctor sinai nungnai amo hai doctor no buto khlai bokrak phati riwai rimani abo sabuni dos tini malaria hine khai abo haike bono tini a doctor no buto khlai mani sabuni dos tini a doctor ni dos na a parents jata doctor jorawo tubuya borong ni dos takokte bukung sungmong norong no tabuk tangai hinma tiprasa dofani jeta nukjago tabuk kami am toyo asungna phan ganang mo kobang sini tiprasa belai sinai bo kobang burungo sini tiprasa dofarok kubu kurung ruburungo sibo ke tini belai siwoi lai thamani de bagai da hai engkha tini jata tradition je chung agini simi palai lai family hindu bosni borogro jata mutai atai relai sikang sarai busa je hamiangai thangka nokni borok hamiangai thangka chung bono sikang mutai si sak lai granai tini bo amtui mutai de nangkha tini bo
kokoi da nangkha tini bo kepeleng da nangkhan si sak laigranai chini ti prasani borok ro pia jung oro jung seleng mung phunung mani ya tini a let khaitlang mani ni bagui no tini a doctor mungsa sai mali jeta je jorao soguyo doctor sak nai nogo a jorao no siring sorop ungai lama choi thanga tamo khai mane a doctor jorao je jorao tikangai tongo a jorao tui sinungoi mali tui sikhani jagli angke borok ni langma tini sa suino thangmani nangna nangkhana takukte bukuk jong tini a chrai khorong nile dusda mongkha tini malaria manjog thui thangmane tini buwa bu phani wan chok na nangmane tini buwa bu phawan chogoi man ya sia reng ya phono kami am chayo rengnai sinai to kubang ble chini ti prasado phawo tini haini bagai no a doctor tubu mani jorawo jeta hospital sok payo a hospital sok pai puru khai je puru langma choi thang a puru ke boroni borok kobang ma phaiga sinai jongne kobang ma tini kobang phai sabo dera ka sak tai sai no hai nijini borok a jeta sinai nongnai a doctor no sak dera khana ble tini a doctor ni no bokrok phatiri oi bono bu khana ble takukte bukuk song belai wana ma sijak kok belai no kirima sijak kok omo hai se chini tir prasado phawo ungai tongo jung cheleng mung phunung mani ya jung omona phunung mani ya jeta ungai ya no ungo hinai pia opati mung belai no kirima sini takukte bukuk song khursa tai klei jung a kok je pro yakshi hapang tongoi tongo tirpra hastewo ajro 2014 15 16 bisiwo tabubo khurjai nai neto kobang ma mannai dinono 50 jona 70 jona 60 jona khai thimane sabo thiko ajro bisi tiprasa dopha jata sinai nongnai kobang chini dophawo agbani bugino chini bora kobang kuk thimani abo hai ka khurjai dekhanga tini no opati mungbo belai no wana ma sinja jata chung chini tiprasa dophano chung kuchukari hini jeta chung ri ro mane je jorao kuchukao a kuchugona tiprasa no yakongo ruwa bai tanai rungo bai ka kuchukanai abo tabuk sumung kobang ma lukurokni abo hai takukte bukuk chong jeta jorot jeta nangai tongmani jorao bungo bufa eba a parents hinjanai rok nukungni borok rok jorao telangli abono let khaitlang thangka jeta malaria ni symptoms ngui tongpuro jeta manjagui tongpuro jeta sago kisa habai tongmani jorao dine pai thago jepro thuitei tikang tei thuisinai ka lengo sijang puro sitlang sinai doctor je chini te prasa sinai nongnai bungo bufa chong dine haini bagano achrai khorok ni mungsa ereng langma arui thangana bole khorok nei ti prasa dofani athukiri tini athukiri ti prasa dofani athukiri ficharo tamo ungui manobo faine thinango tamo ungui man khamu khia tamo jayang kha achrai khorok nei ni tini langma choi thangka dunia kemai thangka buang tong thoksa to klangai kibi thangka wan chok tai takukte bukuk song aba haino jai tabuk sungmung phya tabuk social media o jeta blame khai tongmani nukjago kobang kok social media rogo tini state government hamya tini hey government hamya tini sak nainai doctor hamya tini a doctor nile dusta mongkha tini a sak nainai bejak ni health department ni dusta mongkha majrata mongkha takukte bukuk song tini a jorao je jorao tikangai tongmani jorao che bono achrai khorok nei no a malaria manjang nei no tini tui khani yang gang ke langma ari oi thangmani yaglo tini a doctor no buoi tiprasa doctor no abobo tini a doctor no buoi tamo manka a kami amchani sinai nongnai jeta phan gonang borok rok sungmong abo tirpra hastini sinai nongnai rok nei rungrai rok nei nai tongnai do phano sungmong takukte bukuk song jawab rinai abo je bunai je am sayo tini doctor no bunai takukte bukuk song tabuk tiba abo no sungmong tabuk tor tai sandor no amang pilih phunungnai tini doctor no abo kubuni dopani borona phono dasu kai bukhana a phan gonang borok rok jeta tiprasa dopani doctor a doctor no sak naya khaye tini police ni biskango lathi riwoi kanchli hai ke naharai tini thapra riwoi tini bikhnai sotonoi tini mani bai bokrok boi bokrok phatri riman abo sabo bu ba tiprasa no bu tini nai taisa takuk pura bungsok
nukui mano tabuk norok mangpili jeta apa timung jorawa na sigi tonglayo do phani borok sinai nungnai hine wansuk janai rok tine na sigi tongo do phani borok jeta sinai nungnai kurung chini do phani takokte bukuk chong tini ching okok no sakangga chini ching kok khorang dalal sajangnai kok khorang hamia sajangnai kok khorang puni kitong sajangnai pia kubui kok no tisai phunungnai kok khorang takokte bukuk chong kok khorang je sik phano boycott khaitung phunungnai kubui mesanei tongnai kubui no takokte bukuk chong tini apati mung jeta manikpur ni belai no kirma singja do phani tini hamjak nai do phabai do phaini hamjagoi tongmani tini biang kama na nang hamjang mung tini khairong mung biang kama tiprasa doktor no bumane tini biang kama sungmong tiprasa do phani joto sinai nungnai rone nai tongnai ani su ani analysis nai tongnai rone sungmong tini jata apati mung thayo ungmani incident no tiyei tini do phani sung chiriglai no tongo tini phan rilai chiriglai no tongo pia sung jata chini sinai nungnai chini doctor rok no chung sak nangya khai tini botok khaimani sabuni chaya ungkharo tini sabuni dos doctor ni dos tini khorong nei cherai tini sunchano yakar thangmani naitok sunchano yakar thangmani na parents ni jorao tuwi manya ungmani bagano tini abo hai party mung party wo iya khai khorok nei cherai tabok bok thang tong khamu tini malaria bemam rai kubang kuk borok rogo ban chui family ba tini malaria bemar no mechone sak kplaying family no nukjaka lai thangnai bisi rogo kubang kuk bisi rogo pia tabok jorao nai nei mane abo haike borok no je ore pore phunangai public rok jeta chini kamiam se sinai nungnai hini tongnai rok belai no phan bo gnang belai no sinai nungnai bo kubang sini tiprasa do phau tabok kaisa suci bula man khangke chung obna social media o viral no khaine pia chung abani solution nada nai solution chung wan sugui nada nai abo sungmung sini tiprasa do phani sinai nungnai kurung rong ne wan sumung takokte bukuk chong tabuk kubang kok nai tongnai ani su no ani analysis pandano takokte bukuk chong abo hai je incident khursatai klayo 2014 April 15 16 bisiwo nini kami am saya bu ungkhna malaria bemar tabuk gonda tisa hai jata gonda sora mung tomon tabuk gonda tisa hai jata telemura hai muya kami ardi bula bai khobjak jata kangra sora nuna sora kanchanpur hai jata hachuk besro chung hu khaisana tiprasa do pani hu khaisana borona ajoro bisi kubang kok malaria bemar manjak mani nukjagai thimani nukjagmani tini apati mung tabok haino hai erija phaipika tini tomung rongoi tongka angkangke am chaini sinai nungnai hine tini aja phan ganang doctor no bu phanyaro poilao tangai tumna rungya tomung se buma bu pha sia rungya ngai mano pia tini kami am chaini borok phai bu phaine doctor no bokrok phatiri bu phaine borok siwui no tongle borok tangai doctor tu buya abosi kok sumung takokte bukuk chong ini chini panda salchan analysis panda nai tongnai obono sumung kok kusar mung tonai lukurong no phainai salabo ungui mano obai party mung incident kinto phiaba jong sakni borok jeta chini dofani sinai nungnai hinai tisawai tongnai jeta doctor jeta nai muthang chung borno no soprobu chini borok khorok busirle in charge khor officer jeta police ni in charge officer koto jeta doctor di koto tongba pia jeta tongmani khorja khor nunyo chung aba ke bu tok khlaiei khaike tamong nai tomong bono tini bu tok khlaiga bini sakao porobo pressure phainai tini bono bu kha hai khaika tangai nung buja khai ingkha sabo dera kharo sak bai sakno dera laikha pia nukjago বিশেষ khlai tiprasa area o chung agini je jorao nana burichuk nana chuchu ni jorao ungui phaimani jeta chung mutai chaklayo sikang aboni jorao aboni yakolo chung tubulayo doctor phia amolok tabuk gothogya ba kuthaya amol bai tabone omol tabuk mollo jeta mungsang khangke bunido phau nukjago mai chai mai yang mani eba yago kisa kesangkha ba besar kisa sakur ka ngena doktor thanglai mani
Pia, siniti prasa am saya gangke. Tony granai siniti prasa sinai nungai pan ganang rong gangke. Tony granai bono salai. Tony granai sal tham. Abuni yagolosi bono mutai sagranai mutai naigranai abuni yagolosi telang janai bono sak nai nogo ba bithi si paicari paigranai bono. Pia, jung telangai seri naya bini blood test kai naya ki bok bahai bini sorry bahai tong. Jung abono bisas kaya ciriti prasa sinai nungai jeta pan ganang tongnai rok takok te bukok song. Haini bagai acarai korok nei jorao sok pailian ni bagai no tini nai thotok sungsar no yakari thanan nanga tini bor ni majra tamu ongkha takok te bukok song tini panda orna muthajak sinai bahai khena norne hamjang mong khapur mong riwi tong ni chini salsan analysis pando phia tini opati mong belai no kirima sinjate belai no wanama sinjate tin ti prasa to phao belai no hambai जोंलाय गोरोंगै तंनै सिनि सालजन एनालिसिस पान्दाव जों सालब्रम ओंगै माइना फनो जेप्रो नांकोक मानि पाति मुं अंगो नरनो फुनने नांगै फाय आ जराव जों अब हाय सुतुइ फायनाय सालजन एनालिसिस पान्दाव आं सागबाय थाङो बिपुल दा बरमा ताखोकते बुखोक जों तिनिने पान्दाव अब हायखेने चय आवै नाय तंनाय हामजा मुंरिउइ तंनाय जोंनो सालब्रम ब्रम खाफोर मुंरिउइ तंनाय रनो बेले हामबाय तिनिने पान्दा और मुथाक जाखा जतननो हरकाम तै जतननो खुलुमका